En ljósmaður er í verkfalli, ef það skildi hafa nú farið fram hjá einhverjum og já, sennilega hefur ekki nokkuð stjætt fengið að mikinn almennan stuðning í sinni kjara bárat eins og ljósmaður og kannski ekki skrítið, þetta snerti líf svo margra. Það er taka á móti nýju lífi. Það gerir reyndar dýralækna líka. Þeir taka á móti nýju líf oft. Dýralæknirinn fjármálar á þeirran var á alþingi í gær að svara fyrir umræðum þetta mál og við heyrðum hvað hann sagði launakröfur ljósmaðra. En staðan einfaldlega sú í dag undir þessum kringumstæðum að það erfiðara vik, það þrengra vik til þess að gera jafnvel það sem að menn kalla leiðréttingar eins og staðan núna. Þegar umræðurnar hefjast á alþingi frumvarp eftirlaun forseta Íslands, ráðherra, alþingismann og hæstiréttardómara, þá mun ekki standa á svari fjármálaráðherra því þetta sýnir staðfestu hans. En staðan einfaldlega sú í dag undir þessum kringumstæðum að það erfiðara vik, það þrengra vik til þess að gera jafnvel það sem að menn kalla leiðréttingar eins og staðan núna. Og þegar kjaradómur kemur með sinn úrskurð prósentuhækkanir á launum æðstu embættismanna þjóðarinnar, hæstaréttardómara og fleira, þá mun heldur ekki standa á svari ráðherrans. En staðan einfaldlega sú í dag undir þessum kringumstæðum að það erfiðara vik, það þrengra vik til þess að gera jafnvel það sem að menn kalla leiðréttingar eins og staðan núna. En það margt manninn á svona stað og meðal gestan sífældu því svo læti allt lendir í stöður í keppnum að koma sér að og krækja sér í nógu þægilegt sæti en þó eru sumir sem láta sér linda það að lifa út í horni óáreittir og spakir því það svo misjafnt sem mennirnir leita að og misjafnt tilgangurinn sem fyrir þeim vakir.